สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอนำท่านผู้ชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอลคู่แรกประจำสัปดาห์นี้นะครับวันนี้ในส่วนของผู้บรรยายก็จะมีคุณชิตพลทรัพย์ขำและผมอาจพงศ์ศรีมารับหน้าที่ผู้บรรยายครับเอาเกมเริ่ม Gravenberg ด้านข้าง Alexander ได้โขกยศไม่เข้ากรอบ Good effort, very good effort. He would have at least wanted to make the keeper work though. Mohamed Salah! A wonderful effort all by himself. Well, the run was really impressive. The finish was depressive and expectations were not met. Szoboszlai เที่ยวนี้นะตรงนี้เข้าเลยครับโอ้โห He was urged to shoot and he duly delivered. It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when it comes to shooting stats. They knew and yet they didn't heed, and they paid the price and deserved to. Berg Diaz ยิงยักหลอก Szoboszlai ซัดเอาเลยครับโอ้โหขยับหนีออกไปแล้ว You've got to say the odds on him missing from there were very slim. Well, he made it obvious as to where the pass should be played, Peter, and it made the finish look that bit easier. Gonzalo Guedes! โอ้โหไม่พลาดครับ The invitation was received with such a clever run, and he had that defence in utter confusion.ได้โขกเลือกซัดเนี่ยครับโอ้โห Well, it was a hefty deflection, but he's claiming it. Chiesa ดึงยักไหลในช่องยิงมากแล้วก็โอ้โหโดนเซฟครับเซฟได้ McAllister simply didn't do anything wrong. He was thwarted by brilliance. Nelson Semedo แล้วไหลให้กับหาช่องเจอครับได้โขกโอ้โหสุดเลยครับโอ้โห Ruthless with the finish. I thought it was a stunning breakaway. Well, this is what จบครึ่งแรกแล้วครับ Oh, what a comeback. Certainly I didn't see that coming, nor I think did many in this crowd. Szoboszlai! เซฟได้ครับ Well, that was high-class goalkeeping there. เปิดมาโอ้โหเพื่อนชงถึงแล้วแต่ว่าทำไม่ได้ No, that will take it. ปั่นลูกนี้ติดเซฟครับ โอ้โหปฏิกิริยาเร็วมากครับ To labour a bit, so it's no surprise. Sarabia ในช่องครับตักมายิงสวนแล้วครับ
โอ้โหแต่ก็ยังไม่ได้ Mateus Cunha was totally aware of how that chance could have impacted on the game, and that should have gone in. Andre, Jot, แล้วก็จบเกมเป็นว่า Wolverhampton. แซงเอาชนะได้แหละครับโอ้โห